La rivière, là, il y a des endroits où ça s'est bouché et elle coule plus, quoi. Je pense qu'il faudrait y mettre un bon coup de bulldozer pour y faire un bon nettoyage. Parce que c'est qui vient faire ça? C'est la mairie qui le demande? Non, non, parce que c'est des entreprises privées que la mairie prend pour faire ça. Mais... La Tongue est une rivière méditerranéenne de 33 km qui traverse 11 communes, dont Pouzol, et qui se jette dans le fleuve Hérault. En période estivale, des assecs sont très fréquents. Mais à l'arrivée de l'automne, le débit de la Tongue peut soudainement augmenter sous l'influence des orages cévenols. Au fil des siècles, entre périodes de sécheresse et de pluies importantes, la Tongue s'est créé un chemin méandreux en érodant peu à peu les couches géologiques. Elle contourne aujourd'hui la commune de Pouzol, installée sur sa rive droite. La rivière La Tongue sur Pouzol est un élément essentiel dans l'aspect paysager de la commune et il faut qu'on vive avec. Cette rivière, en fait, elle vient de Fos et elle va se jeter dans l'Hérault à Saint-Ibéry. Le lit initial de la Tongue passait au pied du château, certainement au XVe, XVIe siècle. Lors d'importants épisodes pluvieux, la Tongue déborde de son lit mineur vers son lit majeur, dans lequel se trouve une partie de la commune de Pouzol. Les hauteurs d'eau atteintes lors de la crue d'octobre 2019 n'avaient pas été vues depuis 30 ans. Le débit de la rivière est passé de 0 à 300 m3 par seconde. La dernière en date, l'eau elle est arrivée là, à peu près, au niveau du Dodane. Et sinon, j'en ai vu des plus grosses crues où ça arrivait à la première marche du café. Là-haut. Même quand j'étais petit, j'ai vu des crues où c'était fréquent que l'eau elle était sur la promenade. Là. Récemment, donc, a été mis en place la GEMAPI au niveau de la communauté des communes, les avant-monts en particulier. On peut mobiliser les moyens à la fois de la communauté des communes, les moyens techniques, humains, de la commune, des services de sécurité publique. On a toute une panoplie de moyens qui nous permettent de gérer le cours d'eau et de prévenir, si on peut, la problématique des inondations. Dans le cadre de la compétence GEMAPI, on a proposé aux élus de repenser globalement le fonctionnement et la gestion de la Tongue sur ce territoire. Et on a profité d'un appel à projet biodiversité lancé par l'agence de l'eau Rhône-Méditerranée-Corse pour étudier et engager dans le futur des travaux qui vont modifier et améliorer surtout le fonctionnement naturel du cours d'eau. La Tongue en amont et en aval de Pouzol, et c'est un cours d'eau qui est intéressant d'un point de vue biodiversité. Par contre, dans la traversée de Pouzol et aux abords du village, on a un cours d'eau très dégradé. Donc ça se caractérise par des berges en rocher, par des passages à gué, pas du tout d'oripiscives. Donc sur la zone agricole, comme ici, on a des merlons, donc des petites digues qui protègent les usages et qui causent des dégradations pour le cours d'eau. La Tongue, c'est un cours d'eau qui est particulier puisqu'on a des assecs estivaux et qui peuvent durer jusqu'à plus de 6 mois dans l'année. Ça pose des problèmes de qualité d'autant plus puisque le débit est uniquement alimenté par les stations d'épuration des villages qui sont en bord de la Tongue. D'autre part, c'est un cours d'eau méditerranéen donc qui a des crues violentes et qui nécessite un espace important pour dissiper l'énergie de ces crues. Différentes activités, développées à proximité de la Tongue, sont impactées par son fonctionnement. Parmi elles, la viticulture. Ça monte à hauteur piquée, ça veut dire presque à 2 mètres. Ouais, mais là, les vignes qu'il y a à côté de la rivière, il y avait une digue avant. Donc, mais le problème qu'il y a, c'est que pareil, la digue, plutôt que de couper ou mettre comme il y en a qui mettent le feu, il faut qu'ils plantent quelques arbres pour tenir les digues. Charles Duby, domaine de l'Arjol à Pouzol. Donc, je suis vigneron dans un domaine qui est en plein milieu des côtes de Tongue. Et l'élément principal de notre activité, c'est la viticulture, œnologie et vente de vin. La rivière Tongue nous suit sur une bonne partie du vignoble. Alors ici, nous, l'avantage que l'on a d'avoir des vignes au bord de la Tongue, c'est souvent des sols profonds et fertiles, plutôt fertiles. Et l'inconvénient, bien sûr, c'est les accidents climatiques qui provoquent des crues sur cette rivière. Et là, c'est depuis 1996, c'est la 4e fois que je relève cette vigne suite à des crues importantes.
Maintenant, on met les vignes avec des palissages, c'est-à-dire des piquets, des fils, pour les mécaniser, à vrai dire. Et ça freine un peu les passages d'eau. Donc en fin de compte, on a installé des systèmes de production qui n'étaient pas forcément adaptés à ces crues. Alors le merlon, il joue un rôle de protection sur des petites crues. Il n'empêche que la parcelle est quand même touchée en bas, mais sur des petites crues, il joue un rôle de protection. Par contre, il amplifie les dégâts le jour où il y a des très grosses crues. Quand l'eau passe par-dessus, en fin de compte, c'est un effet torrent, un effet vague. Et là, alors, il y a des dégâts énormes. On a décidé, après la dernière crue de 2019, d'arracher une partie du vignoble. Actuellement, il y a ce projet d'arrasement du merlon. C'est très intéressant pour nous, dans la mesure où ce qu'il y a actuellement, ça ne marche pas. Le prestataire qui a été choisi par la communauté des communes est le PTB Fleuve-Hérault. La gestion des merlons de terre que l'on a en bordure de tongue doit être gérée de façon rationnelle, de façon à permettre une dispersion de la crue de façon douce. On a créé un muret de soutènement. Donc l'idée là, c'est pas de repartir sur la même solution, puisqu'on voit bien qu'on est sur quelque chose de minéral, qu'il n'y a plus de berges, il n'y a plus de végétation sur les berges. Donc c'est de penser à recréer une berge naturelle, à la revégétaliser et éviter dans plusieurs dizaines d'années le même résultat, une berge qui s'effondre et qui ne fonctionne plus. La ripisylve, c'est la végétation des berges. Ce boisement et cette végétation est très important puisque ça va vraiment permettre au cours d'eau de bien fonctionner. C'est un habitat naturel déjà, puisque c'est une zone où vont se réfugier un certain nombre d'animaux. Une zone boisée qui va permettre d'apporter de l'ombre au cours d'eau. Qui dit de l'ombre au cours d'eau dit plus d'oxygène, donc une vie aquatique qui peut se développer. Cette végétation des bords de cours d'eau a été malmenée par peur, parce que il faut que l'eau s'écoule plus facilement. Si on laisse un peu plus de végétation, on va retenir ou arrêter les embâcles un certain nombre d'espèces, que ce soit les oiseaux, que ce soit les chauves-souris, que ce soit aussi par exemple la loutre qui est présente sur le cours d'eau. Elle va pouvoir avoir cet habitat, ce corridor biologique qui lui permettra d'aller de l'amont à l'aval du village. On a prévu notamment de la plantation de ripisylve, donc ça permet d'améliorer la qualité générale des eaux, mais aussi pour le cadre de vie c'est quelque chose d'important puisque ça permettra de créer aussi un écrin de fraîcheur pour les habitants du village. On a aussi donc des aménagements plutôt sur les zones comme ici où on a des merlons qui limitent les débordements, donc de supprimer ces merlons en venant reculer les usages. Donc ça c'est quelque chose qu'on a établi en concertation avec les agriculteurs, donc pour que eux puissent maintenir leurs usages tout en améliorant le fonctionnement hydraulique. Disons que la traversée de Pouzol ne doit pas être gérée uniquement en tant que traversée. On est obligé de réfléchir à ce qui se passe en amont et ce qui se passe en aval. En fait, il faut qu'on implique les riverains agriculteurs surtout, qui sont donc en bordure de tongue, leur demander l'autorisation, ce qu'ils vont faire évidemment, de pouvoir intervenir sur leurs parcelles de façon à améliorer, à entretenir tout le lit de la tongue. Donc c'est pour ça qu'il faut faire une concertation, il faut expliquer aux riverains le pourquoi de tous ces travaux, de l'intention de travaux concernant l'entretien des berges. Et le fait de comprendre comment ça marche, on peut accepter l'idée de faire des travaux qui n'étaient pas évidents au départ.